Shabilesil liqaqua Jesucristo Jose Baon San Juan. Lituktukil usilal nin kanap erikin, lintuktukil usilal nin keere, inka nin keere kamanash ke liruchichoch, misach kechol chikoslak, chimokoche shikwak. Shirabinak shinke ere, shikwe utinchal pichik erikin, kuitanikinera nasaho raksa echol naktin shikrikin litukwabe, shpanak litukwabe nim shkwankil chiku, ninye ere anakwan naktok makina kulmang, renakoketa kulmang tepa. Inkachik naktin atinak erikin, shpanak chalkre laktaklanen sa shpen li ruchichochain, makash kwankil seimpe. Abanan, tento tishnab li ruchichoch nakninra li yukwabe, utnin panon li shinshtaklak bichak, shaklinkesh anakwan ut elkoarin. Ratin likakwa